Ey qara, aw düt yeng kap. Kim o? 20 yıl boldu aqız yoqlap kelibdi. Ә қарама отыр кетін. Қанақ шықлы чадаш. Мана, тұсанчай ләңмә ет келімсің. Вай, байық, чимән күлмәй оның толк ек қо. Не қылса оны? Сен ол сақал қойып тазың. О, молодец. Давай, сөзілген, давай, давай, сөзілі, бұл, бұл. Алдың, алдың қо! Тоқта, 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 ой, тоқта. Сән неме шоқ, мен 20 жыл алдып келдің ма? Әндәш бір прикол үші ма? Қолымдай мүкітам ұны? Құладаш, ең шынан елінің болқыш ұзың кәт. Қат айықлы ұзың бас қысқа дейді кәт. Құтыдым. Е, тағына қамашсыз бірі қапқынаш. Қойым құлайырдыға немкенамын. Тұмамсай! Бұны еткен бол? Банкамат. Я, үйден кірамды? Мәк әлдемін анам, бір қойым. Шамы дұмал? Мә, даты болмай кә? Қарамай бошаңын езіл тұр. Mana bu kızın, biz onu süpürük başka yavrum. Figürs at ke? Yakış gör kapsak o! Ne? Nime yaka mı? Ne? Vakır mı? Uy, dayı da! Ain't never making me to tell both! Ain't never making me to tell! Ay, yaktım onu. Minik tarif bu. Me. Nimde ben? Mencu, skriti zantkalabla sözleşme mi? Ben senin dadan. Mo? Mama, bana zant gitti. 5 minut durun lan. 5 minut? 5 minut daydı. Ben mi? Altın bağ minde. Lan kayıt ya. Мышты төвенде балам. Гранаттан чечилип кетти га. Я сой, төвенерек, төвенерек. Чыкка. Эй, бауача да, кармаса сараң. Бижу-бижу. Бая ваке алды. Сан бемейме. Ну, вали миан, мели си.